Aduh, dah panas banget lagi mau jalan kerja ini dah. Aduh. Motor gua nih panasin lagi. Ah. Badan gua pada sakit semua ini. Ah, berubah dulu dah. Udah muang badan gua. Ah, aduh. Perut sakit. Duh, tepi banget kampung. Pada kemana si bosah? Aduh. Aduh. Emang kotak lu mata lu. Panas. Ini duduk lu. Aduh. Dari mana lu emang? Di rumah. Ah, Di rumah. apaan? Di rumah. Kagak jelas lu ngomong ah. Sama aja ya. Oh, nggak jelas emang lu begitu kalau ngomong. Daripada lu nggak ngapa-ngapain, gua mau berangkat kerja nih. Badan gua pada sakit. Ya udah. Lu panasin motor gua tuh lu bawa kita kemana kek? Mau panasin motor? Ya panasin lu bawa ke sana kita. Siap Pak Haji ya sana. Gua mau kerja nih, cepetan kita sana. Iya Pak Haji, sabar atuh. Lama banget tuh kalau disuruh-suruhnya lu. Badan gua nggak enak dah, mau rebahan lagi dah. Ganggu gue orang tidur. Panasin ini. Dah, biarin jemur, baru panasin. Badan gue enakan dikit rebahan. Hah? Jam 10. Si Debu kemana ini ya? Mana si motor lama amat? Gue mau berangkat kerja ini. Ah, sono kali aku cari ah. Cakep kan? Buset ya, cakep itu Ban. Mau itu gua. Mau sama dia? Mau. Kayaknya mau nggak sama lu tapi. Ya belum tentu juga. Tapi mau Ban, biar kemana juga. Brengsek banget si Jebu kemana perginya sih ya? Heh, gue mau nanya. Apa Ji? Lu ngeliat si Jebu kan, Pak? Kagak pergi mana, Pan? Gue suruh masih motor kayak gini belum balik-balik. Lu tau si Jebuk mana nggak? Wah, si Jebuk kayaknya di sono noh. Di mana? Rumah janda. Ah, bener lu. Lah iya. Wah, brengsek banget si Jebuk. Sono sini nih. Sono. Di sono. Lu cari dulu dah. Enggak. Paling dia nyari janda. Brengsek banget si Jebuk dah. Udah jam 10 ini gue kesiangan ini. Lah, kalau dia ono. Motor gua mana ya? Eh, Astagfirullah. motor gua mana? Lama banget lu malasin motor doang. Itu panasin. Hah? Ono mau dijemur, Bog, bukan dipanasin. Kan Pak Haji turun panasin. Lu bagaimana sih brengsek banget lu dah. Gak pernah bener lu kalau disuruh Bog emang lu. Bang, saya mau beli kangkung, ada nggak ya? Ada Bang. Berapa ya? Oh itu 2000-an aja satu. 2001? Iya. Satu per dua ya? Oh ini kangkungnya Bang? Iya. Bang, dua biji deh Bang. Iya. Ya. Kan enak kita nih hari ini. Bang, makasih ya. Iya. Ah, jadi deh makan enak gue ini. Ntar gue pakein bumbu saus tiram. Ah, gue masak dulu ah. Pakai mata dong Pak Haji kalau jalan. Lu kotok mata lu jalan nonong bae. Mau kemana sih lu? Mau pulang saya Pak Haji. Pulang ke rumah. Iya. Lu udah mandang belum? Belum. Udah begini dah nih. Gue udah kangkung nih. Iya. Kita masak di rumah. Iya. Gua ngambil bumbu. Oke. Tapi ini lu cuci yang bersih. Lah iya mari saya yang nyuciin dah. Awas lu kagak bersih lu. Wah, sama saya mau bersih Bang Haji. Udah cuci sana Iya bersih. dah. Gua ngambil Ah. bumbu dulu. Iya. Kata Pak Haji, nyucinya harus bersih. Nah, gua bersihin. Wah, ada pembersih. Ah, gua pakai ini aja dah. Gua bersih. Ah. Mantep nih makannya nih, enak. Wah, bumbunya udah siap nih. Ada saus tiram, segala macem. Gue masak dulu ah. Tapi ngomong dia udah sudah belum ya? Nyuci kangkungnya biar bersih ini. Ah, gue lihat dulu dah. Mama, Ya, kangkungnya udah bersihin belum? ini udah. Apaan ini? Kata Pak Haji kan cucinya suruh bersih, ini saya bersihin. Tapi kagak pakai sabun juga kayak gini. Gagal gue makan enak. Emang lo kalau disuruhnya kagak ada benernya. Lu makan nih kangkung mentah nih. Nih.